Koptu. Lan kızı tarlaya kadar yanmış ya. Akşam oraya git. Merhaba. Yani dünya Ta. Yani selam var diye ben buradan mağdur mu olacağım? Bunlardan dolayı ben burada yaşıyorum. Koptu. Mehmet kaçın. Gören Ortaköy'de Kılıçdaroğlu'nun oradaki köprü. Allah'ım. Çok. O göbek de gelecek. Şu göbek var ya.
Açsın şunu ne yapacak? Yapsın. Gelecek mi gelecek gübre? Hükümet mi gelecek? Açsın böyle. Yere yatağında ev yapmışlar. Açsınlar. Buranın devamı koptu geldi. Ne? Su böyle taştı. Allah'ım o kapından korusun. Yoksa yoksa. Bak araba da gitti. Anasını babam ya. Hasan görüyor sağ olayı. Anlatmaya gerek yok. Gerek yok aslında bir çıkıyor. Abi benim orada iptal et. Gerek yok geliyoruz. Ünlü olacak mıyız Arda ya? Gidiyoruz devam ediyoruz. Hepimiz ünlü olacağız. Yok köye gidelim yok köye.